Ko te paina e Te Whānau o Iritekura, te tohora i paia ki uta i te rohe o Waipiro i te Tairāwhiti te taurua mano te kaumawhitu ki te ingoa o te Naiti o Pūrēhua. No ko tatanei, ka toro atu te iwi nei ki te papa i te whanganui a tara, ki te whakaokawa i te ingoa o taua taonga a Tangaroa. Te mutunga ke mai nei o te taonga mō mōhanga, o te taonga māpuna. Kare tino ki te tēnei taonga nei I te ao. There's only been 7 strandings and 6 of them here in Aotearoa, and this is one of them. Ko ngā uri o pai kia tēnei te hara mai nei, kia ta paina tēnei tohora ki te ingoa Māori, he ngā whakamaumahara I tō rātou kuraua, ia elder te reo. Ka tohua te ingoa rā, te Naiti, the knight in shining armour, o Pūrēhua, ko Pūrēhua te ingoa tūturu mo te ākau o Waipiro. I ki te atuatahi tia tēnei tohora e Henry Travers Kippert Island I te tau ko tahi mano e warurau e whitu te kaumārua. Tai atu rā hoki ki te mea I pae ki uta ki o tākau I te tau rua mano rua te kaumāwhā. I tai mai I te tau rua mano te kaumāwhitu ki te ākau o Waipiro ki raro o te marae a Iritekura. I taua wā, kāre te ao I tino mōhio, he aha tēnei tohora no te mea kāre kite I te ao. It's extremely rare, so we have never seen the species in the wild, except maybe ones of California, but never been published. Nā I toro atu te ringa o te iwi ki te whare pupuri taonga ki te papa tongarewa, hei tau toko I te kaupapa. Nā rongi te whanaungata me te mahitanga, ka whakarohia rātou nei te hapu te iwi rā o Te Whānau Iritekura Ngāti Rākai, me ki Ngāti Prau Nui Tonu, kia tiakina nei tēnei taonga nei I te papa tongarewa. Ai te wātonu nei ka noho mai te Naiti o Pūrēhua ki konei ki te papa, engari ko te wawata nui ia. Ka whakahokia ki ngā iwi, nā rātau tēnei taonga I tapa.